Anya laki din! Kumusta nga iti pa nag-apply mo iti trabaho iti abroad, Samuel, lakay? Dandanin malpas ti papeles ko, presi bakit? Nasayaat nga rod no kasta, Samuel. Dakulan ti gastos ta iti pa nag-abroad mo. Uwin nga ron. Nalakok pa yun di talo bakak. Saan na bali, lakay? Mabawi tantulat ta dagiti nagastos ta, apaman nga addakan ton iti abroad nga agtrabaho. Adda naguni alata iti ror bakit? Adan sa matagtatakaw. Un nga agpaiso, lakay. Ang mga no addag sipsipot ka data. May bit lang. Inak kita no adda tao di tarwar. Ay di kan rumrumwar, Samuel. Rabi una yan. Ang mga no agtatakaw nga agpaiso da itay. Katdangran na ka. Nay, ingat kat katawa am Amalia. Itay ka pa nga agkakatawa. Nagraraman. Agraraman? Asinaw ti agraraman na sasawom dita. Dadya Samuel agraraman na maka-abroad. Ngalaki din aya. Day tamanin agdilaw ti araramidan. Agasam, ag-abroad ka nun iti mabeet. Kasanaw ti panakamom iti dayta. Nangag ko pagsarsaritaan da nga agasaway di rabe. Nagiyabang. Ay. Tanangam day ta pa nagsasawom Amalia o. Anya ko mano agabroad ni Samuel. Anya ko matipakasiknam iti dayta. Para makita ano maka-abroad mo lang, dadya Samuel. Anya. Agabroad ka mo't gayam, Samuel, kaanakan. Kano nga iti flight mo? Nakamuan nyo nga agabrodak ang Tijuana. Basta, adda nakaamwa ka tao nga agabroad ka. Naay. Naglaingan no asino man day siya chismosa. Da kami lang ka ni Presi ti makaamo nga agabrodak ka. Kat pudno nga rod nga agabroad ka, Samuel, kaanakan. O nanti. Hangam. Madamak pa lang agipagpag na iti papeles ko. Ay, mayat day ta na panunot mo, kaanakan. Sapay la ko mga rod ta makatrabaho kan ijay abroad. Saan nyo pa lang warwaras nga agabrodak? Diyak kaya ta maamuan ti kaadwan ti panagabroad ko. Uray no saan ko nga istoryaan ka dagiti karo ba? Amudan nga agabroad ka. Anya? Wen kaanakan. Amudan amapan ka agtrabaho ijay abroad. Anya lakit din ay. Nagpartakan ti damag. Asino ngay nga taday dya chismosa wano chismoso. Naglaingin nga agsaagap iti istorya. Adda si mangput asubre, Samuel, lakay. Oh, adtoy. Kuramot asubre. Anya daytoy? Lukatam ano, anya day ta asubre. Mabit lang talo katak. Ne, apay. Anya tinabasam di ta papel, Samuel. Yes! Mapanak ka no iji imbasi. Maala kong jivisak bakit? Anya? Wen! Daytoyin jinabayag ng orayan ta. Simang putin jivisak. Agabruda kung iti kabitan na panawan. Ay na, kablawan ka, Samuel, lakay. Adda naguni ang latay terwar bakit? Unngag paiso. Adda nga tatao di tarwar. Mabit lang. Inak kitain no adda tao iterwar. Ay sumardeng ka mga katawa Amalia. Nagalasti lang am o. Magkumaano na po daw day tagumaw. Nakangingisi mo. Nita, Anay ikaw. Aping agsipat ka kay o. uray nang isit igugut ko tanapin tasak mouth, Freddy. Nagalas. Tay, Ti dila ti chismusa Kasla dila ti pusa o. nita, Anay ko manay. Unay mo dato yun. Sipat to. Nagsakitan ti pingping ka o. anyat makitkitam kanyak, pusa. Kwa. No comment o. No comment. Sinalbag ka lalaki. Idilig na kinin ni pusa. Anyat kat katawa maya. Dadya Samuel at agraraman. Apay manin ni Samuel akaro ba? Simmangpot kanuki din dyan bisa nang agtrabaho ija abroad. Kasano ti panakamom iti day tangay. Nangag ko'y dilim mabasak ija balay da. Ay, una yan. Naglaingin ti radaramaw. Mangag mo amin asaritaan ti karo ba? Kas kalaglap-lapayag nga asaw. O, Nita, anay ko manay. Nagsakitan ti robak. O, maminsan pa nga idilig na kiti ayop. Saan lasipat ti maramanam kanyak? No dikat left and right akugtar. anya.
Alam ka no, matanjay bisa mama pa nagtrabaho iya abroad, Samuel Barauk. Ha? Nakaamo nyo na alak di visa, Uncle Berting? Naamuak ka na giti ka Aruba, Barauk. Nay, nagpartakan ti damag. Dua kami lang ni Presi ang makaamo nga dan visa ngagtrabaho. Day tamot ti na ipalapayag kanyak, Barauk. Kahit asawan day ta, dandanikan mapan iya abroad. Ay, maulawak at talaga, Uncle. Ay, maulawak. Ha? Kasano nga din nakaamo na ala kong ti visa? Kit awan mo't nang ibagaan may. Ay, karkar na dati ang mapaspasama ka. Mas dawak at talagan bakit? Anyat pakas da awam, Samuel lakay. Dua talaga nga makaamo nga dan visa nga agtrabaho di abroad. Ang gamapay ngay. Amumot na lagi ti ka Aruba tayo. Asimang putin di visa. Anya, Asino nga, tagi warwaras iti day ta damag. nakaskas daaw nga agpayso. Awan met tinangistoryaan taan na alam mo, Jevisam. Naglaingan no, sino man day dya, chismosa. Kat, kaano ka amapan gumatang iti plane ticket mo? Ay, agsapulak pa lang itinala ka a plane ticket. Sana balay. Ta saan mo't nga gap-apura di employer ko di abroad. Ha? Adda manin naguni alata ijerwar Samuel lakay. Bayam, abangan mo aso lang day tang umararubayan. Ay, ang bagay lo. Bagtay. Asino ti bagtet? Sika! Kung manatawa ka man ng may isa. Ano ikaw? Pwede nanog mo ti matangay. Napistitsan ti bukal-bukal ti matak. Oh, yung unay mo dati, nagsakit. Oh, Pisang tupay tarupam. Bagtit ko nam kakanyakon. kasano? Ito'y kape ako manatawa. Kat katawak dagiti agasawa nga agraraman. Sino nga gasawa sasawom nita? Asino pa'y kuma? Da presi kan Samuel Kita pa katawa mi dangay. Ay na agraraman na talaga dagiti nga agasawa. Anya kumangay ti igatang da iti plane ticket da. Ha? Potom da ito nga imbagakan ka Friday. Sana matuloy ti panag-abroad ni Samuel. Tawang kwartada. Adday ta ka man ng aginlalay nga kunak. Apay nga minapakibibiyang ang idaya. Nagdagsentri nam kadakwada nga gasawa. Pangas daki di Wino, umapal ka kadakwada. Ay tukak! Apay ko mga palakida ka napimpintas pa ti biyagtang misuda. Anya? Ada nagdakala TV ta. Ada 2 doors RF ta. Ada washing machine ta. Ada pa'y oven toaster ta. Ada pa'y microwave ta. Ada pa'y shower ta. Aircon lang ang tawan diti balay ta. Naay, Saan lang ada kita tadda diti balay? anya pa ngay. Naka-tiles ti balay tayo. Ti banyaw kan lababo ta. Aminun. Anya? Original pa ti chinelas ko. Nya laki din na ya. Iraman na pa di chinilas na. Katalaga, mate. Iso di mo ibagbaga nga umapalak. Taado ti arwatan kan kagawaan ta diti balay. Original, agraman underwear. Anya? Oh, kumusta nga Samuel lakay? Adda nakitam analaka a plane ticket? Ay, nagninalakit din ay ti plane ticket bakit? Iswa sa anak ang nagpabuk. Kurang di kwartak. Parikot nga agpayso day talakay. Pagutangan tayo iti kwarta. Tapno magatang ko di plane ticket. Naalak nga agpayson di visa. Ngamawan pa mo plane ticket ko. Awan met nga rod amok apagutangan ta iti kwarta lakay. Anya nga tano. Ay sinalbag. Adaman naguni alata ijerwar bakit? Wan nga agpayso. Anya ngay nga taday jay. Ay nakitay. Ang mga nuad na tao nga umararubayan. Ay, piman mat. Piman na talaga. Ay una yan. Lumawat abot tagong mo no agkatawa ka. O, apay ka di man na ya. Agin na abroad. Awa magayam kwartada. Anya laki din ni Amalia. Dahil taman ng ting kasipsiputan. Anya kumangit ibibiyang mo kadakwada. Ay, di nakman pakibibiyangan. Nakapangpangas na dya, Samuel. Adan visak. Ngamawang pa'y plane ticket ka. Kung kunanaki din. Kasano ti pan nakamumiti dahi tangan. Nangag ko nga imbaga ni Samuel. Agraraman na dya tao. Kay, kaano nga iti flight mo, Samuel Barauk? Eko, anya lakit din ay. Apay ka anakan. Kasla masiksikuran ka. Tunggal ada masabat ko. Damaganda no kaano ti flight ko. Anya? Kinujak pa nakagatang iti plane ticket ko tanagmina.
Ay, kunak man no napan ka imutang iti paggatang mo iti tikit mau ka anakan. Nakaamuan niyo ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket ko? Adda nakaamuak, amapan ka kano umutang iti paggatang mo iti tikit mau. Anya? Impagarob ko mo na nakagatang kan iti plane ticket mau ka anakan. Naglaingan no asino day dya chismosa. Kasano ti pan nakaamuna ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket? Maulawa ka presi bakit? Ay na maulawa ka talagan. Ay sus, ingkang pa-check up iti doktor lakay. Ang mga no high blood ka. Sana day tati pakulawak. Anya ngay nga rod lakay. Kasano nga mo dagiti karuba ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket? Kasano nga ang muda day ta? Kadwa tamot lang ang nagsarita. Una nga rod. Ay mas dawa ka talagan. Aguray ka. Juan, husto. Mayat dayto ang napanunot ko lakay. Anya day ta napanunot mo bakit? No sa anak nagbidot, tao di umar-arubayan dito'y balay, saan kat nga aso. Anya? Agsagana itaday di at chismosa no asino man. Sigurado a pagbabawyan na ti umarubayan dito'y balay. Kasi bakit? Addan paggatang ko iti plane ticket. Pinautangan na kajibak na nga kabagyak. Nasaya at nga rod no kas talakay, makapan ka ni abroad. Wen bakit? Inton bigat mitla... Adda manin naguni alata ijerwan. Di ka unay agsasaw. Adda nakasagana a palabog itiruar. Sigurado. Anay ko nagsakit. Makita? Sige, umay ka lakay. Inta kitaan no asino day dyan. Ay sinalbag ka, Amalia. Si kamot gayam ti umar-arubayan dito balay. Agnakam kaitan at chismosa. Inggagarak tinangikabil itinagadualan sa iti arubayan. Tapno mapalabugan ka. Pagkawanan nak Samuel. Kastamot kan ka, presi. Ay agnakam kaitan. Chismosa. Dayta ti maganab mo. Pagkawanan na ko na. Diya kun ululitan tinaramid ko. Ipanda ko ni hospital. Tapos sana ka matitano. Sapay aglat-lat itilan sana badgakak. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anya Laki Jane. Insurat ni Isagani Yalong Bulyesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki Jane. Ayan jay impagatan ko asabon tanaw. Nagpagatang kaya iti sabon kanyak mareng. Katuan, itaypay nga imbaon ka mapan gumatang iti sabaw a paglaba. Kabaw aba bakitan. Imbabaon na kaya mapang gumatang iti sabon. Nagmalmalam ka na kaida. Anya? Ay kabaw, di mo na mo ti sasawam. Si kapay ti daganas na ngagungay. Ay. Anya teraramida maring. Di ka lagbabain. Anya kumatiibain ka, tanaw? Dahil pa nagpadpadaom, kapapain. Bakit kita tapusag mau? Apay, di mo kaya't ngagpapintasak, Ha? Si kamot lat makakitkita iti pusag ka. Imbag ko mano na po daw tapusag mo ko hindi nagrugate. Mabalin pa yan na pagmulan iti kamutay. Ay di ka man nagsawi iti kasta si katanaw. Umay ka man kiday. Papananta. Ijay silid ta, Anya ti aramidin tayo silad. Ay kat mapantag wielding alak. Anya! Oh my God! Ay sus! Kartingam! Ay manjak! Nagpudaw! Oh my kakidain! Ala ka na nang apay nga imay ka dito'y balay anak kabralaang. Ay! Huwag nga agpaisaw. Ay sus! Nakabraak la ang gayam nga imay ditaw. Ay! Anya lakit din ni nanang.
apay analipatan nyo tinagbado. Ay, apay nga, nalipatak mo't ngagpay saun, hay kababain imeng anak kaw. Sige na nang, kartingan nyo ti umunag dito'y balay. Ay, wag na nakaw. Sintomas ti panagkabaw ti kasdyang aramiden ni nanang imeng ading kaw. Un nga rod manong Eric, ay nakababain, nakabralaang nga imalatiw dito'y balay. Sapay la kumaata saan ako maraw ti panagkabaw ni nanang ading kaw. Sapay la kumangarod manong Eric. Saan amaliklikan ti panagkabaw? Tanay, bakit ken lakayan dagiti naganak ta? Tano lakay, agriin ka. Payaya maring. Tano lakay. Ay, Ay, sinang pagkamaring. Nangay. agwilding ta, tano lakay. Manjak! Ay na di ka nagreklamo pa ay. Agwilding ta ko na. Manjak! Makabandog na itay bagbagam. Di mo kaya ta? Anay ko! Di mo pislin na ito. Nasakit, anay. Ay. Apay, adi mo may diretso ti Magna. Pari tanaw. Nakarokob ka may tamagbag na. Sinalpag kiday, pare Agustin. Nagsakit. Kasla maisina. Tay, Dito ya. anyat inaramid mo ya, pari tanaw. Ay, nanasam kami ni ti Wildeng ni Maring, paray. Anya, wilding nga sasawang, paray. Amo ayan ni Maring ti agwilding. Ay, expert nga Wildeng, paray. Uray lang matukol ti Wildeng rad ko. Ay, mawata ka, unti kayat mo asawan. Pari tanaw. Ay na, sana all. Ay, makabandog tararamidin na paray. Naumak pa yan. Ano nyo tinitib ang manawak nanang? Ipasidak man kinitatang yaw anak ka. Agkakapsot nga may no saan ama kasida itinaimas. Ada yung pupok ko akawitan ni jilikudan ti balay nanang. Ison ati parachin nyo asidain nyo kinitatang. Ay na, agyaman anak ka. Hay, Mala, makaamu kayo na mapanmangalay ti manawak nanang. Tanay, agap apuraak. papanam aya eray kanak ka. Mapanag agtrabaho nanang. Maladaw akaun. Mala siya kung ti makaamu amapan mangala iti manok adaw dawatag. Wow! Tinulaan ni Tib ang manok ti sidain ta, Maring bakay. Wen, tano lakay. Agigup ka iti sabaw, tapno na pigsakalatta. Ay, agyaman na ka. Makasidak manin iti naimas. Ay, uray may sa tibakit basta nalay ngaglutaw. Ha? Anyat kinunam tanaw? Akwa, di mo ikan iti sa bali akay papanan din bagak Maring. Di kaya't ko asawang ka, uray may sa tibakit basta nagagay. Nagadupay la sasawam dita. Mangantakit dain. Agpapas ka mangan. Tapno na pigsaka. Tano lakay. Agriing ka. Payaya. Sumango ka man kanyak lakay. Payaya kunak. Di na nga ron talikudan Sumango ka kuna mag. Di mo disturbon te pan naturog ka. Ay nahay. Kadigdigos ka. Ay. Sa bali manenday ta. Nagbanglo at lakay. Uray niya ti bagbagam. Kitain na. Nakasando Ay, Agpado ka. agwilding tangarutan no lakay. Ay. Di naksapala na inagpudot. Jak kayat. Ay, umay kakitain. Nagadupay lang nga artim dita. Bayat kanto mo lang. Ay, manjak. Nay, apayan, pari tanaw. Nakadumog kamutlatan. Anya nga tikit kita di tadaga. Ay. Nanananaay, nagatigdogan na sinay dayta, pari tanaw. Anyat pagparpari ko tamaya, paray. Ay, makabandog tagwilding pari Agustin. Anya, kayat mo asawan, rinabii ka nga gwildeng. Wine, nalabas ni Maring. Ay na,
Una yan. Sana all. Ha? Hanya sana all makabanog. Di kaya't ko asawain. Awan mo't problema iti dayta. Gapot agasawa kayo mo't paray. Huwin na nga may nagkakapsutak. Hay kat, agsida ka iti naimas Tapno saan ka nga kakapsaut? Paritanaw. Apay ti pato, nanang. Ay, ipasidak kumakin ni tatang mau, iming anak ka. Jakmat masangot ang tiliw iti pataw. Nagadaw ti lalabaak. Imbagak ay asika ti agtiliw iti pataw. Siya kon ti agtiliw, tanay. Makasidsida ni tatang mo iti karna iti pataw. Ala, ingkay mang tiliwan iti patok, nanang. Agkakaiwarada di taparaangan. Ay da, yagyaman na kadakaw. Diyay kadakkelan ti tiliwan nyo. Tapadigwan daktulangan, nanang. Ay, umay ka mga nang tanulakay. Naimas ti sidanta. Anyat si Dantaya bakit? Adubo akar na ti pataw. Naimas. Ay naimas man ti si Danta. Wala kay. Naimas ti sidanta. Ay, sanak pa'y gaya mamabisin. Na, apay ngay lakay. Ibagbagamit ay mabisin ka. Nagmerienda kaon bakit? Saan ako na mabisain? Ay sana mabalain tanaw. Mangantan. Nagadupay lang artem dita. Ay, manjak. Mangantan kunak mabisin na kaun. Ay, umuna ka na mangan ano kaya mau. Jak pa'y kayat ti mangan. Nay, imalatiw ka mo diti balay, tatang. Apay aya? Umaya mamakibuya iti TV, ere kanak ko. Anya? Adamot TV yaw kininanang, tatang. Apay adito ipay laeng balay ti pagbuyaan yaw. Basta, may mayat ti agbuya iti TV dito'y balayaw. Anya laki din ni tatang. Maawata ko, no apay adito balay ti pagbuyaan yaw. Nagapa kayo laki day kininanang. Saan? Ha? Saan kayo ang nagapa kininanang, tatang? Saan? Liklik-lika lang ni nanang yaw. Apay ngay? Basta, no pagsidanak iti naimas ay sigurado nga da mapasama. Anya? Nakitam ni tatang mau, eray kanakaw. May itay dito balay, nanang. Apay aya? Nagtalaw samot ng tiyawanan ba'y na lalakay? Ay kunak man no nagawi din na di balay yaw. Nagmalmal man nagbuya ti TV dito balay. Napanan na nga ruden ngay da jalak-lakayan. Amangan no at dalaeng di taparparangan, nanang. Agawid tumutlaeng di tatang. Sa pulinak ni nanang yaw, ibagam nga awanak dito'y balayo anak. Apay ngay tatang, adda ka di parikot yung kininanang. Awan, hanggang kaya't kulang ti saan pa'y nga agawaid. Makamu kayo tatang. Nagapu ako ni di balay damanong mga irek. Di magasa la dito'y balayaw, tadyak pa'y kaya't agawaid. Apay ngamin, alikliklikan nyo ni nanang, tatang. Ay na di ka nagdamag pa'y anak ko. Bala, ka man nagtimpla iti kapek. Sige, mabit lang, tatang. Apay ngay takala nga agaway tanaw. Ay kuwa. Imbag man, tanalagip mo pa'y tinagaway. Agasam, rabi kan nga agaway. Alas 11 itirabay. Baka torturog ako na. Ay, san ka pa'y amaturog, tanaw? Pay nga'y. Mangan ka pa'y. Kuwa, nabsugak. Nanganam, tapay anabsog kan. Ijay balay da imeng nga anak ta. Anya, Ijay kamarin ti pagturugak. tapay nga ijay kamarain ti pagturugam kat addamad silid ta. Jak kayat ijay silita pagturugan maring. Tapay nga'y, Madal alyay-jay. ay sinalbag ka tanaw. Siyaksama ti bagbagam nga alalya. Saan? Anya saan? Ala, ijay kasilid ang maturaw. Manjak. Ijay kasilid ang maturog kunamag. Di ka nga ron aglaw Sa anak matatulag. Ay, di ka unay ag problema. Kundi bakit mo, pare? Day talaki, day ti pagparpare ko tam. Nalabas ti kinalailo ni bakit ka paray. Naranggas. Anya naranggas asasawang, pare?
Jak mawatan. No jak makawilding ay nagkabel. Di na kun kasarsarita. Anya? Isualik-liklikak. Agtalawak to pa iji balay. Anya? Ayun na yan. Ay di naman katawa mo paray. Pag sidan nakitinaimas ni Mareng, ang nagadumot ti pangibabaw ng nakanyak. Aya? Wan para Agustin. Jaklay bagbagaday takadakayaw. Ay, piman ka mangarod ano kasta paray. Wan paray. Ay nadimandeng ni Mareng nga asawak. Uray sana kung nga agaw awin iji balay may. Anya? Ay na, ayerwaryo ni tatang yaw anak ka. Saan yaw nga ilamang? Saan mi nga iduldulin ni tatang nanang? Awan dito'y balay me. Ay nahanap-napanan na nga rodan nga ay. Natay samatan. Saan anatay ni tatang? Ay, ang mga nuad dala na panan na nanang. Ay, hatak ni tatang yu anak ka. Diyak kaya tama po ka itibiyag ka. Nanang, matayak no jak makita ni tatang yaw anak ka. Ay, tano asawak sa dino tiyayan ma. Ay natatang, adda kayong magayam dito'y kalapaw ni Tata Agustin. Idi pa'y kalman asap-sapulin na kayo ni Nanang. Ay jak pa'y lakayat agawin iji balay anak kaw. Jak kayat di manding abakit. Nanyalakit din ni Tatang. Bakit kan lakay kayon? Nagbasit aba, nagtinangguraan nyo kin ni Nanang. Anak kaw. Ala, urnusan nyo ti bagbagiyong. Agkabawon ni Nanang, Tatang. Nasken ataripatwin nyo. Adon, dagiti malipatan na. Patsik amadmadlaw yung mutin ken kuana dayta. Nakakaasin ngagsangsangit ni Nanang. Saan asumarsardeng. Aniya. Iso nga agawid kayon. Taurnusin nyo ti bagbagiyo. Awan mo tinaunag arason. Taapay apanawan nyo ni Nanang, Tatang. Ay na, agyaman na. Simangpet kamatlangan dito'y balay, tano lakay. Pasensya kan Maring bakit. Mabanuga mga mingagwildeng. Anya. Uray nga minusaan tan akabailan ka ipili mo mait. Agunget ka pa inudya maaramid ti kayat mau. Ay napasensya ka matan at ano lakay. Lambing ko lang matday jay kat. Ay, I love you. Ha? I love you ko namatan kanyak. Tapno pistan lakay. Wen, Maring bakit. I love you tao. Ay, agin narakop na nga rodin at ano lakay. Di kan gumurgura kanyak. Wen, bakit? Di kan kagura. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Isagani Yalong Bulyesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay Panang Tarabay. Saan idakyaw problema ti manglugyan iti diribo? Mabalin ni sabon laing isaan inagatang iti oras, mabalin net at trabaho, itas la simple laing i-welding, wano tamag itayat ko maipagtalinadan iti unay ti pamilya. Niyang no mapakuyopen da dito'y iti panabungit, panagsusupyat, panaglikliken, panagsiksipot, ti baset iba nagket mabalin na agbalin ipakatapuan ti dakyal diribo. Dita ti makita tayo kada dito'y duay ipakasaritaan, ta iti umuna, ti balay tatano ket na balasiw manipon iti tatawyan panagbibinaglaadin da iti punto iti manaw ti lalaki iti bukod na ipagtaynan. Iti may tadwa met, ni Samuel ken itlesiket kayat dako mga ulimiken ti plano ti panagtrabaho ni Samuel iti abroad, ngem taslaan at dapay inasisaya ti panakaamo da iti taruban dyan ti panakaamo ti mismo itao imapan. Iti ti dua isitwasyon, makitanto tayo masanlain iti problema ti importante. Mas napatigno kasano ay sumubat na iti tatao iti problema, tati tama at balin nakakatawa, makapasakit, tiyan mangtel iti lekson ti may sa itatawyan ti pangyayari, iti balay tatano, nang lugi ti tension iti may sa ibaset unay ibanan.
Naibaon ni Tano igumatang iti sabon itasapulan iti panaglaba, niyam saan inapasamak data iti oras inang namayan ti asawa. Imbes na agawit idapos, nabayad ni Tano, kit kaslaawan pe iti panagdadaras na. Para iti asawa, saan laing data may papaniti sabon. Inakita nakit may sa ilalaki naibaon iti simpo, trabaho diyan tasla saan pinagseryoso. Para met Quintano, tasla aduunay ti saokyan pananibabain, imaawat na tapulain iti baset kay papupulang. Isu nga iti lugi paylain, makita tayan ti saan, panagpapadati panangkita da iti problema. Ti may sakit at paspas net daputa agda aramiten iti balay, ti may sa metkit mariknana, tasla amin ibaset iti dut nakit maramid idakel. Dita ti katawyan imang pabaknang iti domestic comedy, diyan iti at paiso, isu met ti katawyan imang pabasit iti kinaanos ti atesawa. No at sa sarita ti may sa iti pungtot ken agsumbat net ti sabali iti panakairita, awanen ti addenjek iti pudno i problema, saan pay inagbayad, napan ti salitaan iti trabaho i welding. Nairudi man itas la komedya ti panangpilit ken Tano maagwal din ken ti panangibagana i di nakayat, nagbalin met ti physical ti diribok i di nagsakit. Adda paset imakita na isaan i komportable ni Tano, adda reklamo, adda panagdardaras, ken adda met panakasakit inapasamak iti tenna ti aramin. Si Mang Pet Penny par Agustin tiyan nakita ti tasasan. Dito'y ket adda importante i reaksyon, no saan sigurado ti tao iti may sa trabaho, kamlunaan no trabaho, ipasapulan ti kinaanan, saan inasaya ti piliten laing daputa, kayat met laing imalpas. Saan ikinabakman ti pananipilit iti may sa tao maagaramid iti banad iti na komportablin. Ket no adda nakaro ipanagsusupiat iti tenati aramid, bumabamet ti focus ken kinaanan. Iti istorya, nakakatawa dagiti sumbat ken panagkibinadadatano ken ti asawa, liyam adda iti likutan data tinapakay iti punto, no ti panabunit ket iso ti mangita daulo iti balay, kunay simpo et trabaho ket mabalin niya agbalin i pakatapuan ti panakasakit ken adda pay i panagliri. Talpasan ti welding, adda met dagiti katawyan ti eksena iti balay, panagsita, panagpapatawa, panangidawat iti makan, ken panagsaritaan na agbalbalyo manipod iti panabungit at inda iti panagtapatawa. Adda manok inaisagana i maipakan ken Tano, kititi dito'y ipaset makita nga uray at darilibok, adda paymet laing ti panangtalipato iti pamilya. Dito iti makapinteles iti relasyon da Tano ken ti asawa. Saan ni maipakita i puro pungtot laing ti adda katakwada. Mabalin na at sumbat da iti natampian, niyam agsida met da iti may sa ibalay, at esitaso met ti asawa iti makan, ken adda pay panagbibinada itas laka daw yan laing iti asawa. Isumano kitayan, ti problema dakit saan, idlapo taawan ti panakaamo da iti may saken may sa. Ti problema ket daputa nasanay da i mangipakita iti panakairita babaen iti sao, napigsan diyan masakol, diyan ulay adda da iti nakakatawa ipasat, saan inaikat ti sakit ti panagsusupiat. Umadadyo ti panangliklik ni Tano. Iti adda paset kayat na i maturog, nagsating isintol na ti usapan may papan iti pagturugan. Saanan itayat ni Tano ti sumwet iti tatawyan isilita. Pinilina ti adliklik kit iti udina, napan pa iti sa balig lugar. Iti panagsalita ken par Agustin, lumawap isaan lain iti welding ti pakasiknana. Mariknana itas na saanan inormal ti panatrato ti asawa ken kuana, tas na maliklitan ken saan ti pasagsalita iti nasayaat. Mabalin iti panabumit na ket adamet ng lugyana iti panakarikna isaanan imaawat ti panidyana. Diyan dito'y met ti bindot na, imbes masalita iti asawa no anya ti talaga i makapaspasakit ken kuana, ti pinilina ket panawan ti balay, dita it decision ni Tano ti nang iturong iti mas nakyaw iparikot. Iti panunot na, ti panagliklik ket mabalin imang pababa iti init ti diribo. Niyam iti pamilya, ti panakawan ti maysay tatang iti balay ket saan, simpo napanlaing agbanjan. Ti asawa ken ti anak ket agsaksakol, agdanag, ken saan isigurado no sa dino tinapanana. Adda ti anak inang sarakyan Tano iti aya ni Par Agustin, ket dito'y nagbalin imas emosyonal ti pakasaritaan. Ti anak mismo ti nanipakaamo isinaksakol isuna ni nanangkyan nakita na ti liday iti balay. No may sa parikot ti atasawa ket umabot iti punto iti anak ti adbalin imang ibabaet, adda makitayo resulta ti saan inasayaat i panakomunitan. Ti anak ket awan met ti basol iti welding, awan ti basol iti panabungit, niyam iso ti nakakita iti nadadel ay multi pamilya ken iso ti nang padas imang isubli iti tatang na, nasaya at met ti kitaan no kasano isinubatan ti anak ni Tano. Saan ipanangukom ti inaramid na? Di na imbaga may salaing ti anda basol.
Ti punto ket simple, umikakuma, tagsig sa daba ni nanang, ken masapul imo unos ti pagbadayo. Dita ti saan inaaramid da diti natainan iti rugi. Iti naawat ti tanoy saan lain i panakairita ti epekto ti panagpanaw na, diyam adamet panagdanad ken panagsangit iti balay, nabaliwan ti tono ti istorya. Nagawid isuna. Kit idi nagsabat naman ng ti asawa, adda panagpakumbaba ken panagpasensa. Ti asawa kit nanibate iti pasensa, ken adamet pananawat ti napalalo ti panagungit ken panangpilitda. Saan inaanos ti problema gapu iti may sait lamatik milagro. Naunos gapu ta adda nagawid, adda nakasaw iti pasensa, ken adda dua itao ipinilida ti saanen ituloy ti panagsusupya. Kit dita ti makapatig iti umuna ipakasalitaan. Ti komedya ket adda iti panagsusumbat, iti welding, iti panakairita ken iti nakakatawa ipanakapibinada, diyan ti mas napatay makita ket ti resulta ti pride. Itano, imbes imagibada inasaktan wenno napuno ti riknana, ti manaw. Ti asawa, imbes imagibaba iti tono, adda inapasnet ti panangpilit ken panagsao. At padaa adda ko mamabalinda nga inaramid isa bali. Mabaling ko mga imbagan itano ita sa pulana ti baset kay tiyampun diyan saan ipanawan ti pamilya na awan amo. Mabalin met ko maiti asawa ket dindignan no apay saan ikomportable ni tano iti welding ken no anya ti makapaspasakit ken kuana. Niyang pasla katawyan iti adyun pamilya, sakbay imakita ti pudno it problema, masapol pay na adda mapan, adda agsangit, ken adda anak ken mangibabae. Nakakatawa ti pananipakita, niyang napipaiso ti lekson, no ti pride ti mangitaulo iti panagkikinaplao, natiti awan basol ti tadawyan ti mairaman iti sakit, manipot iti riribok iti uneg ti balay, mapantayo met iti may sai problema inagdapo iti ruwa ti balay, ti panagsiksipok dati ti taro ba. Iti pakasalitaan da Samuel ken Kwesi, adda dakel iplano ti pamilya, at apply ken a process ni Samuel iti trabaho iti abroad. San dito ibaset at the season? Adyo ti papeles, adyo ti gasto, ken iti salitaan da, makasta ti kinaseryoso ti panggep na ulay dati ti salikwa kasla makaket na usar tapno masustantanan ti gastos. Adla panagtalekda ino moono sa amin ken makapan ni Samuel iti abroad, mabalin imabawi dati ti nagastos babaen iti panagtrabaho. Di tati tatawyan ipanunok ti adyo ipamilya imang padas iti oportunidad iti sabali ipagilian, at sakripiso itatapno adda namnamay na sisaya pinton sumaruno, niyang adda may say, kayat da Samuel ken Kwesi, saan pe ko mga amo ti amin. Kayat da imo anos pe da iti papeles sakbay imo warwaras ti daman. Naanos ni Samuel iti proseso, kit amo na ino awan pe ti final slide ken ticket, awan pe ti kasiguratuan. Nasaya at data ipanunok. No adda dakel plano, saan na amin at detalye masapol na ibaba iti amin ni tao. Saan dapo ta aglibliba ka, no dikit dapo ta adda dagiti plano itasapulan pa iti panaburay. Diyan dito ay nanglugi ti komedya. Ulay ni Samuel mismo ket saan pe sigurado iti sumagmamano e detalye, dagiti taruba ket tasla addan bison da iti istorya. Si Mang Pet ti sa lugsod may papan iti upload. Ni onti Joanna ket adda amo. Tagdamag peno kaano ti flight. Nagtaka ni Samuel, kasano maamo ti tao maagablog isuna. Ti pa nakaamo na, isukin ni Priscilla yung ti nakapagsasaritaan. Niyang tasla na labsen ti pate ti balay dati daman. Nagsaruno dati sa lutsod, dati ti comment, ken dati ti tao, itasla agdaan iti na isang samayan ti sistema ti panaburnong iti informasyon. Di Samuel kit saan pe na agda iti airport, niyang tasla agda dati ti taruba, i makapataramid ti schedule para kenkuana. Di tati nakakatawa ipaset ti istorya, niyang adda pa iti likudan na. Di tamak may papan iti upload ket saan lain ke informasyon. At dapat watay ta ipananipadarok no kasano ti kwarta, no adda tiket, no kaano ti panaw, no asino ti tumulong, ken no kasano ti kasasaad ti pamilya. Iti may sa itumanidad inalalaing ti panakaamamo dati ti tatao iti may saken may sa, nalaka iti simpo, mabalin na at trabaho isuna iti abroad, ket at balin ti sigurado nga dawidan ti flight na. Ket no adda may sa idetalye imaidagdag iti may sa itao, sa balimet at detalye ti may raman ti sumaruno. Iti ugina, unay ti mismo ay tao ipakasaritaan ket agdamag, sa dino nga tayo nagdaputitoy. Nagtutuloy ti proseso ni Samuel iti papeles. Agda pa nagulay iti resulta, agda maipapan iti embassy, kinapasnek ti nang namai masangtet ti dokumento itasapulan. Idi umadaniti pa nakaunos dagiti kasapulan para iti abroad, imbes kuma i bumasit ti panagdanag ni Samuel, nadagdagan iti may sapay it problema,
iti panabwaras ti damagket tas labo may bayad niyang isuna. Si Mang Pet dagiti komentaryo ni Amalia na diti pa nagtatatawaken panagsiksipo. Ni Samuel ket mapaspasamak i maidita takasla amin itao ket anda amo iti plano. Ti kayak na kumaket simple lane at trabaho, mangunos iti papeles, gumatang iti tiket no ada kwarta, ket sa kapanawan ti lugar no finalan amin. Niyang iti panabwaras ti damag, ti personal iproseso ket nagbalin itas la public entertainment, ket saan lain ni on ti Juana Weno ni Amalia ti anda amo. Si Mang Pet met ni Uncle Bertin na adaan iti damag maipapan iti panagtrabaho ni Samuel iti abroad. At ada ti panakapigsa ti panagtaka ni Samuel ta iti panakaamo na, isuken ni Plessy laing tinanamo iti sumagmamano ay detalye. Isu inapatasan na ti mangbilang, no duwalain tinanamo, kasano nga inaduti ng daman. Telotik ni Samuel ket simpo, dan ti problema ket san, sempo. May sa itaw laing ti kasapulan imanglik iti may sa detalye, ket no saan imaamoan no sa dino tinagdapo, mabalin na abwaras data itas laangin. Ti mas nakakalkalda ang kiyan nakakatawa ket itilugyan dagiti tatao ti panagsarita may papan iti plane ticket. Adda nang damagno kaano titlay. Adda pa'y kasla na ni bata iti aldaw ipanaw. Dan ni Samuel mismo ket saan pa'y inakadatang iti ticket. Di tati punto iti gossip ket saanan, basta impormasyon, adda pa'y may paglalok at detalye, saan pa'y final. Uri ni Samuel ket nagtatanato ti ditnana. Kasano'y mabalin iti sa balikit mangibada no kaano ti panaw mo, itinto taawan pay ticket mo. Kasla ti karuba ti travel agent, accountant ken schedulan, sang kamaysa, adda pay problema iti kwarta. Talpasan amin inagastos iti papeles ken proseso, kasapulan pay ti pambili ticket. Nakita dito'y isaan inalakati panagabroan. No kitain laing dagiti tao iti ruan, mabalin na ibabada na swerte ta makapanabroan. Niyan iti unay ti pamiya, adda pinansaw ang sakripiso, adda utang, adda kabayaw imay buson. Di Samuel ket nagtasapulan iti tulong kian adda panakautang tapno adda mausa iti panagdatang tiket. Di taket sensitibo detalye. Saan iba nagnakayat mo ipagbalinan itopik iti talsada. Niyan kaslauri dayta, adda pay tao inakaamo, dito'y talaga nabayad yan ti kinaanos ni Samuel. Saan laing iti panggat na naagablog ti naibutaktak. Puri ti pananggunos na iti kwartaket tas laan damang suksukimat. Ti reaksyon ni Samuel kit natural, no adda impormasyon, iduawan no talo laing tinanamo, niyang intun sumaruno kit amo ti entero ikaruba, mapanunot mo talaga no adda at tindingdik iti balay wano adda mangipapasa iti amin imay bata. Ni Plessy met kit adda iti tingna dito'y ipanakaparikta. Isu ti asawa di kadua ni Samuel iti plano, niyang isu met ti mabalin ipagsalugsodan no sa dino ti pagdapo ti daman. Tinapatig dito iket saan pinagtulong dagus ti istorya iti panakapaso ni Plessy. Ad-adda ti fokus da iti panangamo no adda tao maagsiksipo, ket dito'y nanpili ni Samuel iti may sa di comedic ewadas. No adda talaga tao ay nalaing naagsiksipo, taya't na makita no asino. Nagisaganada iti may sa ipakla at iti asidig ti balay, iti lugar ay mabalin ipaglabsanan wano pagdingdingigan ti tao, si kadlagar makasadap iti daman. Saanan itayat ni Samuel ti puro panagdaman. Tayat na ti pruweba. Iti panunot na, no adda at siksipo, mapandita no sa tino ti mabalin imanggit ti sumaruno e detalye. Dan dito'y met masapul kitaan ti sa baligsay. Makapaungit ti chismes, wan. Saan inasaya at ti panangleg iti personal e saritaan ti sa bali, kin ad-adda isaan inasaya at ti panangipasa iti information isaan mo met sigurado. Nemno ti panang subat iti chismis ket mabalin ay makasakit iti tao, adda met limitasyon. Iti istorya, ti pakla at inaisagana ket nagresulta iti panakasakit ti si Mang Pet, at inda iti panagsalita i masapol pay imaipan iti ospital. Dito'y bumaliw ti tono ti komedya. Nakakatawa ti panangpaset da iti chismosa, diyang no adda mapukaw isiti, saanan simpo i panagbaligi iti nakulita. Adda met responsibilidad ti nanisadana iti panagpaklaat, ket isudita ti mas napatig, commentary iti maudi tasat. Ti chismosa, no apay sumaiso ti at siksipot, saan inasaya at ti aramid na. Adda kabinanda Samuel ken Plessy na adda personal saritaan isaan ti paglaukan ti amin. Niyan ni Samuel met, iti putot na, mabalin inalapsan ti mas nasaya ti pati imang sapat. Mabalin ko maidilat ti panangibata nga isu data ti personal ipakaseknan ti pamilya. Mabalin isaan imang ted iti detalye iti tao inalain imang waras.
Mabalin met imanitabil iti nalawag i boundary iti balay. Ti panang pakla at ket makaited iti komedya iti istorya, nang ti resulta di pa nakasakit ti tao ket mangipakita, ti joke wano pa nang isugli iti sabali ket mabalin niya agbalin ti paripot ng napalalo, no pagselpuan da dito'y duwai pakasaritaan, at damay sa inapig sa ipagkakapata. Iti balay tatano, ti problema ket lumalata po tawan ti nanibaba iti twide. Iti balay ta Samuel ken Kwesi, ti problema ket lumalata po tawan ti nanibaba iti curiosity da iti tao ken ti pungtok ni Samuel. Ti may sa istorya ket may papan iti panagliklik iti asawa, ti sabali ket may papan iti panagsiksipot iti taruba. Niyam agpata i mangipakita no ti tao ket adaramit iti decision dapo itirik na laing, adda katawyan, sabali i mairaman iti resulta, ni tano, ti manaw iti balay dapo tanapuno ti riknana. Ti anak tinagdanagyan na ni babae. Ni Samuel, natisagdana iti pakla at dapo tanapuno ti riknana iti chismis. Ti simangpet itao ket nagsakit. Ket ti simpo kumai panangamo no asino ti agsiksipot ket nagbalin ay mas komplikado. At patal situation ti mangipakita nga agda tiempo ti mas nalakati admit dem agpanunot. Niyan no agmiak tayo iti tangato ti punto, ti mapaspasamak iti sumaruno ket saanan ti kontrolato. Adda pay sabali napatig ipunto katagitoy dua drama, ti balay ket saan lain ti lugar ipagnaydan. Dita ti lugar ipakaisang sangayan ti konfiansa. No ni tano ket mariknana isaan isuna i maawat iti balay, napiliana ti adliklik. No da Samuel ken Kwesi ket mariknada, itas laawan ti privacy iti balay da dapo iti adsiksipo, napilian dan met ti mangbantay. Iti dua ikaso, kinapukaw tet ti sans kinatawds ti bukod ipagtaynan. Isu nga ti solusyon ket saan lain i panangabak iti sabali. Mas napatid ti pananisubli iti respeto iti asawa, respeto iti anak, respeto iti personal damag, ken respeto iti limitasyon ti taruba. Iti panagawid ni tano, makita isaan ikinaawan basol tinanggunos iti relasyon. Tinanggunos ket panangawat na adda nasaya at ibagbaban ken adda masapol ipasensan. Iti pakasaritaan ni Samuel, ti maudi ipaklaat ket saan ti mangipaay iti tas na nalinis ay happy ending. Adda pa nakaamo no kasano kaseryoso ti chismis ken adda met resulta ti panangsubat iti napalalo. Isu itilek sa naket saan i abakan ti chismosa. Ti mas nasaya at lekson ket amyem no sa dino ti boundary mo, ngem amyem met no sa dino ti boundary ti panangsubat mo. Ket no adda may sa iba nag imaala tayo kada ditoy, isu ditoy, daditi katawyan ti panagsusupiat ket saan itasapulan ti pagbalinan igubat. No adda sabon isaan inagatam, welding isaan imaunos, asawa inapuno, nano kaagablon, tiket saan pay inagatam, weno kaaruba, napalalo ti curiosity, ti umuna ko maireaksyon ket saan i panagliklik weno panangsubat iti mas napiksa. Mas napatay tinalawag i panagsalita. Tano saan tayo nga agsaw iti husto tao iti husto tiempo, agda sabali tao mangipaliyo, mangipabaro, mangipasa iti damag, weno mangibabait iti problema saan koma parakentuana, iti utina. Ti tumidya da dito'y ipakasaritaan ket agtawag iti tinapamilya da diti sitwaysan. Agda lakay mas piliana ti adliklik dem agpaliyo iti sao ti asawa. Agda asawa napigsa ti pananipakita iti panakairitan dem agda net panang talipato. Adda anak masimpo pay ti panangkitan dyan dati tinatainan ken iso pay ti makapapabalik iti tatang iti balay. Adda met Samuel, kaya't nalain na uno sa antibiyad na kyan ti panagtrabaho na iti abroad, biyang sakbay pay na adda tiket na, tas na adda pay sabali nakaaramid iti flight schedule para kentuana. Nakakatawa ta dito'y dapo takas na mabalin ti mapaspasamak iti anyaman ti barangay wano pamilya. Niyang iti liputan ti katawa, adda seryoso mensahe. Ti respeto ken panagkomunika ket adda napatid diyan panagabak iti argumento, ken ti personal ibay ti sabali ket saan ti masapol pagbalinan ti paglindinayan. Ni tano ket nagsubli iti balay kaputan na awat na iti pamilya ket mas napatid diyan ti twide. Da Samuel ken Kwesi met ket nakitata no kasano kapatak ti tamagno adda tao isaan ti makapagpatinda iti panagsiksipot. Dua nagdumai komedya, niyam agpada mangipakita iti may sa kinapugnaw, no awan ti panagtepel, basit laeng iba nagti mangrugi, niyam mabalin idakkel unay ti pagbanadan. Ket no adda man ti pinakaunos sumbat katagitoy, saan data ti panapukaw, panagpanaw, wano panampaklaat. Di takit ti panangamo no kaano ti agsao, kaano ti abulimek, kaano ti mangawat, kin kaano ti mangrespeto iti banag isaan net para katatayo.